Chigawo chakumawa ambalawa mbiri akuyembekezera ndipo akudikirira kuti adziwe amve kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani. Panotu tiri ku area 30 ndi nzanga Don't Trust, tiri konkuno ndikutha kuona azitsogoleri a zipani zosiyana-siyana amene abwera kuno. Ndikutha kuona UDF aliso pompa, ndikutha kuona masapota amene amakonda chipani chija cha UTM, original UTM alipompano. Zosangalasa zimene ziri kuno, ndikutha kuona chimwene anga mtintha kuthamanga ndi mafairo patali kuti mai Kaliati apite nawo ku koti. Ziri kuno ku area 30 Amalawi, ziri kuno ku area 30. Ndikutha kuona Aponi Kalindo ali ndi nyamata wawo Sise. Tonse tikwaziwa Aponi Kalindo kuti ndi mkuluja, mwana opya kwambiri, president wa Amphawi wa Malawi First alipompa. Ndipo mmene amatulukira malo ano anatekeseka anthu kumanguti wachikulire. Ena nkumafunso ta azanuwo ndiye ali kuti ife tili pompa tikungoona mmene zikuchitikira. Akuti tangomvene kuti mwavala uniform ya UDF. inu muzamba kwamangisa UDF osava. Rimpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Amalawi zambiri tikuuzeni chifukwa tikhalaso tikuthamangira nawo ku koti pamene mai Kaliati akupita ku koti. Ife ali Mpopo FM tikhale kumeneko. Komanso ndimafuna ndikukumbuseni chinthu chimodzi, Amalawi tisayiwale kwambiri, MCP ndi chipani chimene chili ndi ma strategy opepera. Iwo amaona ngati ma strategy amene akuapanga akhoza kuphiphiritsa zinthu zina. Kumanga kwa mai Kaliati ndi cholinga chonena kuti achose intentional ya anthu kuti asakhaleso ndi maganizo akukoti. Chonde tiyeni tingogawana, ena akhale ku koti, achirimike ku koti paja lero ndikuja kuli chigamulo, cha mulandu, ndikuja kuli chigamulo lero kuti timve mulandu wa meki nde MCP ya mangadala amai Kaliati. Ndi cholinga chonoti anthu maganizo athu onse akhale kwa mai Kaliati, asakhale ku koti. Pamene tizizimuka kunena kuti ku koti kuja milandu yatha mwakuti. Ndiye tiyena Malawi tichite focus zonse ziwiri chifukwa ndizosiyana, ndizofunika, chifukwa ndizofunika. Za mai Kaliati ndizofunika, komanso za ku koti ndizofunika. Ndiye tisangokhala ndi chidwi mbali imodzi, koma tikhale ndi chidwi mbali zonse ziwiri. Iyi ndi strategy imene IMCP aipanga kuti atipeperese ife anthu, koma ife sitikupepera. This is Comrade Ntanyiwa pa Mpopo FM. Lero so laksano tinene kuti salamu alaikum komanso Juma Mubarake. Rimpopo man is not a problem. Tieni tipite ku Limpopo, ndalama si nkhani yaye. Rimpopo ni Comrade Ntanyiwa.
Ripopo, ripopo, pompo, ripopo, ripopo, ripopo. Akuti ya Comrade Ntanyiwa ajama kusakana usiku wa babu kamisa aja anabadwa kuchibwezi kwina kwake chakunsika wa njala huku. Ndipo amalephera kwalipirira azibale yawo school fees ili pa 700. Muri bwanja babu kamisa. This is Comrade Ntanyiwa on Rimpopo FM. Limpopo, limpopo, po, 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 po. Tikutero tu ku area 30 kumeneko ku area 30 program imene ikupangidwa live ku area 30 konko. Hey. Akuti Limpopo ndiyo feki, imene ndi original mukumuva makazi. Akuti yeng Limpopo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Leronso ndi siku lomaliza 3 days imene anapereka amalata kuti azakhala akungwira Comrade Ntanyiwa. Ndelero wabwerera kuyali fete konko. Ndikatero super Limpopo FM ine Comrade Ntanyiwa tisane pomwepa ndithamangire ku court. Di abe achipangano chakale ndakulakwira chiyani bwenzi langa lokondedwa chima ukuwawa bwanjita ndiuze sopano li mesa ndinakuchitila zabwino zochuluka ineyo kakale kuti ukhale mfumu ndinakunyamula ndine mandipela dumbo kufa ngati ebe mayo kundipela kunkhalango kodi ndinabisalomu pano mzimu wanga kufula pasi pa nthaka mayo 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 ndafela nkhondo ya bale kaini kaini kodi achirima likuti wakumudwisa Malawi ndikamulonsela kumwamba matemberero wabwere pa iwe ndi banja lako ulindisoka mizimu yanthu naye nibwere pa mutu pako kodi mulungu wanga muweruza bwanji apa kodi mulungu wanga muweruza bwanji apa ife tatedwa nzeru ilibe nsoma yanko
tatetedwa nzeru ilibe nsoma yanko tipe uone kaini koda chirima likuti wakumuvisa Malawi ndikamulonsela kumwamba matemberero abwere paiwe ndi banja lako ulindisunga mizimu yanthu naye nibwere pamutu pako kodi mulungu wanga muweruza bwanji apa uone kodi mulungu wanga muweruza bwanji apa uone ife tatetedwa nzeru ilibe nsoma yanko ife tatetedwa nzeru ilibe nsoma yanko Amalawi tufuna chilungamo chioneke paifa ya South Stream kinagwesa ndege tizidziwe tufunanso tipemphe ma platform ngati Limpopo FM ndi achina Comrade Ntanyiwa fufuzani ndikuuza ziko chilungamo tipempheso abakiri Mlusi TV fufuzani auzeni Amalawi chimene chinapa a vice president chomwe tikufuna kaini koda chirima likuti chioneke wakumuvisa Malawi ndikamulonsela kumwamba chioneke matemberero abwere paiwe ndi banja lako ulindisunga mizimu yanthu naye Club Junta, building better Africa.